Абзиара шәымаз. Абзиара шәымаз. Иахьа шәахьоуп, ус анакәха, ахәыҷтәы жәабжьқәа рымҩаԥгара иаамҭоуп. Зегь реиҳа ихадоу, зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа шәызҿлымҳахаша ахҭысқәа. Ҳҩызцәа акорреспондентцәа еиҿыркааз анҵамҭақәа, аиҿцәажәарақәа, асиужетқәа. Ибжьамыжькәа шәахәаԥшла адырраҭара. Аԥсуа телехәаԥшраҿы ахәыҷтәы жәабжьқәа. Шәара шәзы астудиаҿы аус ҳуеит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи. Ҳара ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Иахьа шәара ижәбарц шәылшоит. Лакә-лакә сышнеиуаз, ахәыҷқәа рзы аспектакль апремиера. Аҳәыҳәқәа ҭынчра исимволуп, жәларбжьаратәи аҭынчра амш азгәаҭара. Аҟәа мышқәак раԥхьа ақалақь спартакиада аартхеит, уа ашкол хәыҷқәа еиԥхныҩлеит, рылшарақәа ԥыршәарц. Амчыбжь амшқәа зегьы рҭагылазаашьа. Аестрадатә театр «Ажәа» аҟны ахәыҷқәа рзы иқәдыргылеит еиуеиԥшым алакәқәа, аепосқәа, аҳәамҭақәа ирылхны аспектакль. Раԥхьатәи ақәгылара мҩаԥысит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны. Уахь амҩа дықәлеит ҳкорреспондент Валериа Агәмаԥҳа. Минуҭқәак рнаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониа аҟны ахәыҷқәа зегь ҳзыргәырӷьаша хҭыск мҩаԥысраны иҟоуп. Ахәыҷқәа ҳзы аԥсышәала аестрадатә театр «Ажәа» иқәнаргылеит алакә. Ҳаццакып уахь. Лакә-лакә ҳашнеиуаз, ахҭыс шанақәа ҳашрылаз, алакә тәылаҿы џьара ҩныкаҿ ҳнанагеит ҳара. Аԥсуа фольклор аҟынтәи ажәабжьқәа, аепосқәа, алакәқәа ирылхны еиҿкаауп ари ақәыргыламҭа. Раԥхьаӡа акәны Аҟәатәи ахәаԥшцәа ирыдгалоуп «Лакә-лакә сышнеиуаз» апремиера. Сахьаркыратә напхгаҩыс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роман Сабуа. Алакә дырхәмарит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырбеи Сангәлиа, иара убас актиорцәа ҿарацәа Шьылԥҳа Кама, Џьынџьалԥҳа Есма, Ахра Кәарҷиа. Ааи, ҳгәыӷырҭа ду Абрыскьыл, уара уда ԥсыхәа ҳамам, арыцҳарақәа рацәаны иҳамоуп иахьагьы! Ааи, шәанаџьалбеит, шәыԥсы злаҭоузеи, шәара агәаҟқәа! Ех, Аԥсны рыцҳа, иауауеи, даргьы саргьхандаз шәарҭ шәзыргәаҟуа ацәгьақәа, аха иабаҟоу? Аԥсуа маҭәа аелементқәа рыла ирԥшӡоуп ихәмаруа актиорцәа рцәамаҭәа. Нарҭаа ирызку ажәабжьқәа рҟынтәи Сасрыҟәа иира, Абрыскьыл аҳаԥы дышҭаркыз, Ҷына Ҟәыԥчеи Аҟәарысақәеи уҳәа убас афольклор аҟны иаҳԥыло ирылхуп ари атеатр қәгылара. Ишԥажәбеи аспектакль? Ҳара даара иаҳгәаԥхеит. Иссирын, даара иԥшӡан. Бзианы, сара исгәаԥхеит даараӡа. Ари аспектакль иԥшӡаны иқәдыргылеит. Иуадаҩума ахәыҷқәа рзы ахәмарра? Иара аҟазшьа, ацәаҩа узыԥшаар, нас игәыла-ԥсыла уҽырзааигәоуҭәар, иаҳагьы агәацԥыҳәара уоуеит, иаҳагьы сырзааигәан дызҳәо даҽа дунеи ԥшӡак, дунеи ссирк, дунеи хаак узцәырнагоит азыҳәан уи ажәабжь анеиҭаҳәо, иаҳагьы имариоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәгәы ишԥаанаго, иахьа ахәыҷқәеи шәареи шәеилибакааит? Сгәы иаанагоит, ахәыҷқәеи ҳареи иахьа ҳаилибакааит ҳәа. Шәара ишышәҭахыз имҩаԥысыма аспектакль? Ҳәарада, раԥхьатәи концертуп ари, концерттә программа раԥхьа акәны ианадҳарбоз, нас хәыҷык агәы хыҭ-хыҭра ыҟан, егьи техникалагьы хәыҷык ишаҳҭахыз аиқәымшәарақәа ыҟан, егьин, аха иахьцалак ҳхы цәаҳгеит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа ахьымхоит ҳәа агәыӷра сымоуп, иҳахәаԥшуаз ибзианы ирыдыркылозшәа збеит. Сгәы иаанагоит, сара исоуз агәалаҟазара бзиақәа ахәаԥшцәа зегьы ироуеит ҳәа. Валериа Гәымаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Цәыббра 21 адунеи ахьынӡанаӡааӡо изгәарҭеит аҭынчра иамшны. Ақьиара ааразра ишазыҟоу аадырԥшит Аԥснытәи ашкол хәыҷқәа зегьы. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол ахь. Шәахәаԥш анҵамҭа. Ари адунеи иқәынхо ауаа бжеиҳараҩык аҭынч ԥсҭазаара рымоуп, ихьчоуп, гәаҟра рымбаӡацт. Аха иҟоуп атәылақәа аибашьра аамҭа иҭагылоу. Хыҵакырҭа рымамкәа ахьҭакреи амлакреи рхыргоит. Рыԥсҭазаара ашәарҭара иҭагылоуп. Ахысыбжь иаргәаҵаз ахәыҷқәа ацхыраара иаҳәоит. Абри аҩыза агәаҟра зхызго, аҭынч ԥсҭазаара рзыргьежьра, рыдгылара иазкуп аҭынчра акциа. Аԥснытәи ашкол хәыҷқәагьы рхы рхаладырхәит ари аус. Ашколқәа зегь аамҭаказ ашҭақәа рахь ицәырҵит. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Аҟәатәи 10-тәи ашкол ахь. Ахәыҷқәа рҽеизыркит, идырхьеит ампылҭрачқәа. Ақьаад иагәылаԥырҟеит аҳәыҳәқәа, аҭынчра иасимволуп. Аҭынч ԥсҭазаара шаҟа бзиа ирбо, шаҟа иргәаԥхо аадырԥшит. Даҽа гәыԥк Москва «Ты супер танцы» иалахәу Милена Ҭачлиаԥҳа ишлыдгылоу, ишлеигәырӷьо ҳдырбеит. Уи лықәгыларагьы аҭынч ԥсҭазаара иабзоуроуп. Ахәыҷқәа зегьы ҳаигәырӷьоит амырхәага ихааӡа иԥхо. Ҳаигәырӷьоит ажәҩан цқьа, аҭынч ԥсҭазаара, ҳаигәырӷьоит Ира Зуҳан лыблақәа, лыччаԥшь. Аҳәыҳәқәеи ампылҭарчқәеи ахәыҷқәа ажәҩан иаларҵеит. Ирацәазааит ацқьара, ақьиара, аразра, аицхыраара. Есымша иҟаз ҳадгьылаҿ аҭынч ԥсҭазаара. Елина Инаԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Еилҟьоу, иласу рзы аспорт иреиӷьу аҭыԥ ааннакылоит. Мышқәак раԥхьа Аҟәа иаартын ақалақь спартакиада. Уа рхы аладырхәит ақалақь школқәа рыҟны аҵара зҵо, аспорт иазҟазоу ахәыҷқәа. Аԥхьахә агаразы еицлабуан ҳҩызцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Лана Лашәиаԥҳа ланҵамҭа. Иахьа абра ахақәиҭра ашҭаҿы иаартуп ахәыҷқәа злахәу аспартакиада. Саргьы уа салахәын. Ирзеиӷьаҳшьап аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Аҟәа ақалақь ашколқәа зегь злахәыз 17-тәи аспартакиада иахьа аартра иамшуп. Уи аспартакиада иахьӡуп «Мшыбзиа ашкол». Иалахәыз ахәыҷқәа зегьы рзы ари ныҳәоуп. Аспорт бзиа ижәбала. Аспорт ари агәабзиара иазеиӷьуп. Шәара шәгәабзиара ҳара ҳҳәынҭқарра шьақәнарӷәӷәоит, амилаҭ ргәабзиара ари зегь раԥхьа игылоуп ҳҳәынҭқарра азҵаара хадақәа рҿы. Агәабзиареи ақәҿиарақәеи шәзеиӷьасшьоит. Ҵыԥх имҩаԥысыз 16-тәи аспартакиадаҟны аиааира згаз ахәыҷқәа иахьа абра аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи рыла иалыркааит. Иахьатәи аиԥылараҿы иԥхныҩуеит ашколқәа зегьы рхаҭарнакцәа. Уи аспорт хкы алоуп ишаартхазгьы ари аспартакиада. В эстафетном беге заняла команда школы номер 10. Вся команда, пожалуйста, на награждение. Аҵара шықәс хыркәшахаанӡа ахәыҷқәа еиԥылалоит, еицлабуеит еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны. Гәадуроуп, аҭакԥхықәрагьы ацуп дасу ишкол ахьӡ аҭыгаразы ақәгылара. Гәырӷьароуп аиааира агара. Ҳара даара ҳаигәырӷьеит актәи аҭыԥ ҳахьаҳгаз. Аспартакиада иацҵахоит, нас ирзеиӷьаҳшьап ҳҩызцәа аиааиратә цәаҳәа имарианы иласны ирыцааирц. Лана Лашәриаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Уажәшьҭа иаамҭоуп амчыбжь зегьы амшқәа зеиԥшрахо ҳзеилызкааз Сариа Гәымаԥҳа ажәа лыҭара. Ҳабзыӡырҩуеит, Сариа. Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, зегьы иаҳҭахуп амшқәа бзиазар, амырхәага хааӡа иԥхозар, уи ҳагәҭакқәа зегь арманшәалоит, аха аԥсабара иара ахатә закәанқәа амоуп. Сара уажәы ишәзеиҭасҳәоит аҳауагәаҭаҩцәа рыҟны еилыскааз ажәабжь. Уаҵәы аҩаша, амш шәшьуеит, аԥсҭҳәақәа хылоит, аҳауа аԥхара ҽынла 29 градус иҳаракхоит, уахынла 21 градус ахь илаҟәуеит. Ахаша аԥсҭҳәақәа маҷхоит, аҳауа аԥхара ҽынла 28 градус, уахынла 21 градус ҟалоит. Аԥшаша ахәаша ҭыԥқәак рҟны маҷк иқәаԥсатоит. Аҳауа аԥхара ҽынла 25 градус ҟалоит, уахынла 19 градус рахь илаҟәуеит. Асабшеи амҽышеи амш бзиахоит, амра ԥхоит, ҽынла 22 градус, уахынла 16-17 градус ҟалоит. Абри ауп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәасҳәарц исҭахыз. Амшқәа рҭагылазаашьа шыҟалалакгьы, есымша ишәыцзааит аманшәалареи алахҿыхреи. Абзиараз! Иҭабуп, Сариа. Елина, баргьы саргьы дырраҭара ҳаркәшароуп. Аиеи, уажәшьҭа иаамҭоуп. Шәара шәзы студиаҿы аус ҳуит ҳара, Инна Ԥшьԥҳа Елинеи Быҭәба Дамеи. Абзиараз!